Чӑваш Енӗн тӗп уявӗччен виҫӗ кун юлчӗ. Кӑҫал вӑл Шупашкарта тата Красноармейски районӗнче иртет. Унта халӗ хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Красноармейскисем Республика кунӗнче хӑнасене юрӑ-ташӑпа кӗтсе илӗҫ. Уява хатӗрленессипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ кунта кашни кунах вӗрет. Ял-йыш пӳртсен таврашне тирпейлет, урамсене тасатать. Нумай пулмасть ҫӗнетнӗ асфальт ҫул хӗррипе те тӑршшӗпех чечек ешерет. Халӑх питӗ тӑрӑшуллӑ, питӗ ответственно ҫак пысӑк мероприяти патне пырать. Пур ҫӗрте те халӑх ӗҫлеҫҫӗ, тасатаҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, тирпей-илем кӳреҫҫӗ. Уява хатӗрленмешкӗн Красноармейски районне республика хыснинчен 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа ҫӗнӗ ҫулсемсӗр пуҫне машин лартмалли тӑхӑр лаптӑк, кану вырӑнӗсем тунӑ. Район администрацийӗн ҫурчӗ умӗнче вара брусчаткӑран Трак ен гербӗ евӗр тротуар сарнӑ. Куҫа савӑнтаракан чӑн-чӑн илем вара хӑнасене Ҫӗнтерӳ паркӗнче кӗтет. Республика кунне хатӗрленсе Красноармейскинчи Ҫӗнтерӳ паркӗнче ача-пӑча вылямалли лаптӑк тума шутланӑ. Кунта халӗ чӑн-чӑн юмах тӗнчине лекнӗ пек туйӑнать. Кашни кӗтесрех тӗрлӗ юмахсенчи сӑнарсен кӳлеписем, чуччусем вырнаҫтарнӑ. Тӗп вырӑнта вара йывӑҫран ӑсталанӑ тухатмӑш карчӑк ҫурчӗ ларать. Ҫак илеме Вячеслав Эткер скульптор ӑсталанӑ. Пӗр уйӑх бензопӑчкӑпа ӗҫленӗ. Вӑл йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесем пурин кӑмӑлне те ҫӗклеҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен ҫак районта эпир пурӑнатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн район кунран-кун хитреленсе аталанса пыни. Вот, ачасемпе пӗрле кашни кунах уҫӑлса ҫӳретпӗр эпир ҫак паркра. Вот, питӗ савӑнатпӑр. Республика кунӗ районта ача-пӑча вылямалли лаптӑксӑр пуҫне Именкассинче ҫӗнӗ фельдшер пункчӗ уҫма палӑртнӑ. Уявӑн тӗп лапамӗ вара Красноармейски стадионӗнче пулӗ. Кунта халӗ сцена ӑсталамалла. Ҫывӑхри спорт лаптӑкӗнче сывлӑха ҫирӗплетмелли ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫак вӗт вӑл уява валли туни, тирпейлем туни, чиперлӗх туни уяв иртсе кайсан та юлать ҫакӑнтах. Шутлап, Красноармейски районӗ малалла республикӑра чи таса районсенчен пӗри пулӗ тесе. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.